nakan nama sithaba mi ama phahanba. Aduga mahakna hi tongduna pat lanthok masagi saharda laklami. Aduga yengo famda hipliba nakan nama sithaba mi amabu makoina mahaki manakta puraklami. Aduga Jisuna makoigi thajaba adu ubada nakan nama sithaba mi aduda hai, Ichanipa thaunapau nangi napapsing kokpirabani. Maduda yengo wayel yathangi oja kharana makoi masen hainarami. Nipa asina ishorgi mathakta thina ngangi. Aduga Jisuna makoigi pukning khangladuna hai, nakoigi thamoida phattaba khalliba karigino. Napapsing kokpire haibaga hogatuna chatlu haibaga karambana hena laibage. Adubu masi migi machanipa aduna taibangpanda papsing kokpinaba matik lay haiba nakoina khangnanaba mahakna nakan nama sithaba mi aduda hai. Hogatlu